Назму джазгъанлагъа, сурат салгъанлагъа, музыка къурагъанлагъа Къуран не дейди, дейди. Хар затны да былай бир поледе рассматривать этерге керек болмайды. Хар затны да. Орусчада да бир сёз барды да, «У медали две стороны» деб. Алайды. Музыка да эки тюрлю, джыр да эки тюрлю, хар зат да эки тюрлю болады. Къайсы направлениягъа бургъанынга кёре. Игигеми, аманнгамы? Халкъгъа хайыр бере эсе, халкъны воспитывать эте эсе, бузмай эсе, деградировать этмей эсе айтыргъа. Ол зат, ол музыка да игиди, ол назмула да игилелле, назмулада да уллу неме бар. Мен да орус тилде да окъуб турама назмуланы. Ма уллу китабым барды ол юйде. «Мудрость тысячелетий» деб. Ислам динге дери келгенледен бери да алай салыб, окъуб, алай неме этиб. Назмулада акъыл сёзле кёб болалла. Ангылай билирге керекди аны. Ну, аманлары да болады, конечно, терс затлары да болады. Алагъа, музыкагъа да игисине иги, аманына аман. Назмулагъа да иги да, аман. Дагъыда не дединг? Сурат салгъан. Сурат салгъанда, сёз ючюн, сурат, художественный деятельностьну айтсакъ, ол заманда, сиз да билесиз, ислам дин джангы келген кёзюуде болгъан суратха табыныб, халек болуб тургъанла. Суратла этиб, къол бла ишлеб, табыныб, кеслери аллахла этиб, сюеб мюйюшлеге. Ол затны къурутургъа керек болгъанды да Мухаммад файгъамбаргъа, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол строго запретить этгенди сурат салыуну. Ну, бизни заманны алыб айтсанг, табсыз затла салмасанг, аман затла, уллу адам гюнах дерча тюйюлдю бусагъатда. Аланы, ну, немелени, джаны болгъан затланы уа затны салмагъандан игиси джокъду. Сурат, художественный. Суратха, картха алгъан ол дозволенный. Фотография да. Ну, бара-барыб, неме этиб, былай тагъыб, ариу анасы болсун, или бир багъалы адамны кумир этиб тебреб къалгъан этелле. Тура-тура мюйюшде, ой деб, джылаб, анга багъа бериб, неме, арты, сора Аллахны унутуб, анга бурулуб къалгъан этелле. Аллахны эсгериуге, Аллахны орнуна салыб къоюугъа неме бар деген магъанада. Аны ючюн запретди ол. Алайчыгъын ангыларгъа керекди. Алай этмесе, адам атасы, анасын, къайдам, суратын, картын алай тутханлыкъгъа, аны ючюн хата джокъду. Аллахны да эсгере, ол да адам, бу да смертный, орусла айтханлай. Бу да бизнича бир адам, мени анам эди, атам эди, аллай адам эди, быллай адам эди деб, аны багъалатыб, сыйлаб тутханлыкъгъа бир зат да джокъду аны ючюн.